Shwmae sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw, ydyn yn ôl yn datblygu y wefan ar gyfer gerfa.com ac mae'r hyn y prif wefan app ar y wefan hon. Os ydych chi'n wedi dilyn, mae gyfres o fideoedd ynglyn at yr datblygiad o'r wefan app, Game Story App. Ydych chi'n gwybod mae'r app hynny yn rhan bardd o'r wefan yma, sef gerfa.com, ond ynglyn at yr wefan hunain. Mae hyn hefyd yn wefan app gwahanol neu gwahanredd, gyda'r bwriad neu amcan neu ddiben i arddangos y lluniau ar gyfer yr hanfod renciau neu hanfod rhestrau o wrthych dan ei hanfod renciadau. Enghraifft, fan yma, dyma'r prif dudalen ar y brig o'r wefan. Felly, mae gyda ni y ddau dodiad, un ar gyfer yr enwau anifeiliaid adar cligiaid ac yr al ar gyfer yr enwau planhigion ffrwythau tymhoraidd. Felly, os rydyn yn clicio mewn i'r cligiaid, a dyma'r rhestr o lluniau ar gyfer yr adar cligiaid ac ati. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r hafan a wedyn i clicio ar yr ffrwythau tymhoraidd, a dyma'r rhai ohonynt hefyd. Felly, yn y datblygiad o'r wefan yma, dwi'n yn gobeithio i ychwanegu mwy ac yn fwy o is hanfod renciau, fel y gallo y dysgwr dod o hyd o'r terminoleg ar gyfer pob un gorrych neu gysyniad neu beth bynnag sydd yn berthynosol i'r erfa Gymraeg. Felly mae'r fideo hwn yn barhad o'r fideoedd yn y gyfres gerfa.com, lle rydyn yn datblygu y wefan gerfa.com yn yr ieithoedd PHP, JavaScript ac CSS ac unrhyw ieithoedd eraill sydd yn berthynosol. Felly, ar gyfer hyn, cyn unrhyw beth arall, rydyn eisiau i wneud yn ychydig o waith neu gwaith cadw tŷ. Yn gyntaf, os ydych chi'n wedi dilyn y fideoedd o'r blaen yn yr unwedd cyfres, fe allech chi yn gwybod o rydyn yn defnyddio meddalwedd docproj i docfynaethu y cynyddiad o'r eddyl, ond nawr wedi dychwelyd i'r eddyl yma wedi ychydig o ysbaid. Dwi'n nawr yn meddylu mae'r meddalwedd docproj.php yn ychydig yn rhy cymleth ar gyfer yr eddyl neu tablin cyn symled a hyn, achos rydyn ni ddim ond ar y dechreuad o'r datblygiad o'r tablin neu eddyl yma, ac efallai fe byddai yr docproj.php yn ychydig yn fwy fantesiol ar gyfer yr taflinau neu eddyliau sydd yn ychydig yn fwy gymleth gyda amryw dablygwyr. Felly, oddi wrth yr fideo hwn, dwi'n mynd i osod y feddalwedd docproj.php ar un ochr, ac wedyn ar gyfer y docfynaethiad o'r eddyl neu tablin, dwi'n mynd i alysgrifio y fesurau oddi wrth y gwefan app arall, sef Game Story App, i defnyddio yr unwaith dull o docfynaethiad gyda'r unwaith ffurfiadaeth o wybodaeth, fel os rydyn yn rhyw gyfnod yn y dyfodol yn penderfynu i datblygu neu defnyddio rhyw fath o hunan symudoleiddio i genedlaethu y docfynaethau yn hunan weithredol, fe fyddo hyn yn arbed amser a gwaith. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i fewn sefydlu yr un ffurfiadaeth i mewn yn yr cod tarddiad fel yn yr wefan app arall, sef yr Game Story App, fel hyn. A dyna ni, ar y llinell 1,
dyn wedi gosod y cod I benodi y rhif y trodegaeth cyfredol I fod yn 1 A ac hefyd y dyddiad diweddryd I fod yn 10/20 mis Fai 2022. Nawr, os dwi'n yn clicio ar un o gystadlledau, wel, dwi'n meddwl y gyntaf beth i'w wneud yw I datrys y dwy chwilen yma, sef y gwallau gyda'r cod gwall 4 nid canfywyd. Fel hyn, datrys cod gwall 4 nid canfywyd ar y gysylltiad ada'r cliciaid. Ond, wedi hyn, dwi'n eisiau I ffurfiadu y lluniau ac hefyd yr enwau o'r lluniau gyda'r hefyd yr enwau o'r hanfod rank cyfredol, sef yn yr achos hwn, yr hanfod rank cyfredol, sef cliciaid, ac hefyd yr hanfod rank creiant, sef adar, ac hefyd I arddangos nhw fel petrialau rheolaidd yn y tabl ar y tudalen, fel hyn, ar y llinell 5, ffurfiadu lluniau gyda'r enwau a'r enwau hanfod rank cyfredol a rhiantol yn cellau neu petrialau rheolaidd yn tabl. Felly, yn gyntaf I chwilota ar gyfer yr neges gwall 4 nid canfywyd. Yn gyntaf, mae gyda ni y trywydd neu'r drywydd yn yr enw teilwr Bonelli. Felly ar y tudalen, os rydyn yn gwneud chwiliad ar gyfer yr llinyn hwn, sef Bonelli, fel hyn. A dyma'r enw, mae'r llawn enw o'r aderyn hwn yn teilwr Bonelli'r gorllewin, ond yn y neges gwall neu trywydd neu edrywydd, rydyn yn diffygio y rhanbarth tu ôl i'r collnod neu syfflod. Felly dwi'n yn dyfalu mae'r achosiad o'r gwall yma yn codi oddi wrth yr defnyddiad o'r dyfynnodau yn y codtarddiad. Os rydyn yn clicio ar yr testyn ac wedyn I dewis archwilio. A dyma'r tarddiad o'r chwilen neu wall yma, sef ar gyfer yr tarddiad ar gyfer y llun, mae'r poriwr yn chwilio ar gyfer yr ffail teilwr Bonelli, ac wedyn dwbl dyfnod, ac wedyn gwaglau, ac wedyn y lythren ac wedyn gorllewin .png. Yn gyntaf, mae'r hyn yn cod HTML yn anghywir, achos fan yma rydyn yn camdefnyddio y single dyfnod, achos mae'r hyn yn ceisio I fod y cae single dyfnod, ond mae'r hyn yn diffyg y cydbwysiedig agor single dyfnod. Anglyn at yr ffeiliau cor-tarddiad ar gyfer y gwefan app yma, mae'n unig yr un ffeil, sef index.php, yn wahanol i'r gwefan app arall, Game Story App, sydd yn cynnwys y ddau ffeil, yr index.php a'r ymylrwyl offer.js. A dyma lle ar y llinell 45, lle mae'r cyferiad ar gyfer y tardiad ar gyfer y llun yn cael ei penodwyd. Rydyn yn defnyddio yr single dyfnod fel y dyfnod llythrenol ar gyfer y llwybr i'r llun, ac wedyn I adeiladu y cod HTML rydyn yn defnyddio y dwbl dyfnod. A dyma'r trafferth, achos gyda'r collnod neu sychnod sydd yr un arwyddnod yn digidol gyda'r single dyfnod yn y defnyddiad hwn, yn y cod HTML allbynwyd, mae'r collnod neu sychnod yn yr enw yn gweithredu I terfynu y cyferiad o'r llwybr i'r ffeil ar gyfer y llun. Felly, I datrys y trafferth hwn, dwi'n nawr wedi alusod y dwy fath o dyfynod. Nawr, dwi'n yn defnyddio y dwbl dyfynod I dyfynnu y llwybr i'r llun,
ac wedyn y sengl dyfynod I dyfynnu y darnau o lluniau I cydadodi I adeiladu y cod HTML ar yr gweiniwr wefan cyn ei allbynnwyd fel testyn cod HTML i'r porwyr. Felly, fy'n angen I achub y ffeil ac nawr I dateblu y dudalen fel hyn. A dyna ni, dyma'r llun ar gyfer y teilor, bonelu'r gollywyn, ac os rydyn yn clicio ar y tab ar gyfer y rheoli fwrdd, does dim unrhyw neges gwall o gwbl, na chwaith. Felly, yn ôl ar rhestr o beth yw'n wneud, rydyn yn gallu troi yr arfydnod stwnch neu hunch ar y llinell 4 i'r dyddiad fel hyn. Angen at y doddiad ar y llinell 5, dwi'n meddwl y ffordd gorau I datrys y newid hyn yw I greu tudalen HTML gwahanol oddi wrth y cod HTML sydd yn bresennol yn y tudalen yma, ac wedyn I addasu neu adolygu y gwrthrychau a'r trodoleddau I mewn yn y tudalen HTML gwahanol. Hon yn gyntaf, a phan rydyn ni wedi perfeithio neu yn bydloni yn hollol gyda'r arddangosiad o'r cynllun, wedyn I drawsgrifo y gwrthrychau a'r priodoleddau yn yr ffail gwahanol yma I mewn i'r ffail PHP yma. Felly, I greu yr tudalen ar gyfer y cod HTML gwahanol, mae'n dim yn beth syml o ddau clicio ar y tudalen cyfredol fel hyn, ac wedyn I ddewis I golygu y tardiad ar gyfer y tudalen fel hyn, ac wedyn I clicio ar yr cod tardiad fel hyn, ac wedyn I pwyso I lawr y botwm rheoli gyda'r botwm A I dewis pob dim fel hyn, ac wedyn I clicio ar y dewisiad, ac wedyn I dewis althgrifio fel hyn, ac wedyn I agor y pad nodyn, ac wedyn I clicio ac I dewis pastio fel hyn. Nawr mae angen I ddewis oddi wrth y prif dewis-lein ar y brig, fel, ac wedyn I achub fel, ac wedyn I dewis tegell gywir sydd gerfa, a dyna'r tegell neu cyfeiriadur cywir, ac wedyn I clicio ar y botwm I achub fel hyn. Ond mae angen I ni I defnyddio yr cyfeiriadaeth Unicode, felly mae'n angen I dewis achub fel, ac ar gyfer yr amgodiaeth I dewis yw FT8, ac wedyn ar gyfer yr enw o'r ffel I mewnbynnu prawf 1a.html ac ar gyfer y fath I dewis pob ffeiliau fel hyn. Nawr, os rydyn yn agor y ffail, mae'n edrych yr un peth fel y dudalen oddi wrth y PHP. Ond nawr, mae'r ffeil hwn yn ffeil cod HTML yn hollol, ac mae'n yn hollol annibynnol i'r cod PHP hefyd. I dod mewn i'r amgylchiad dablygwr, fel arfer, mae'n ddim mewn beth syml o pwyso ar y botwm F12, a dyna ni, neu rydyn yn gallu clicio ar unrhyw gorchudd ac wedyn I clicio ar archwilio. I olygu y cod tardiad ar gyfer yr ffeil HTML annibynnol hwn, dwi'n gallu defnyddio VI fel arfer, ac ar gyfer hyn, ar y cymell gorchymyn, dwi'n yn gallu mewnbynnu VI wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef f1a.html fel hyn, a dyna'r y cod tardiad.
Wedyn, os rydyn yn morllwio i'r adran y corff o'r cod HTML, fan yma, rydyn yn canfod llinell ar y llinell 19 yn eithriadol yn hir, sydd yn ei wneud yn anodd i olygu. Felly, gyda'r llinell hon yn sylfaenol, rhestr o tagau ar gyfer y llinell, neu rhestr, sef y tag LE, rydyn yn gallu mewn ysod yr arwyddnod llinell newydd ar ôl pob un achos o'r cau tag ar gyfer yr tag rhestru fel hyn. Yn gyntaf fydd angen i dod i mewn i'r ffordd gorchymyn trwy bwyso ar y botwm dianc ar yr fysysfwch fel hyn. Ac wedyn fydd angen i mewnbynnu yr arwyddnod gwahanol fan yma, ac wedyn fydd angen i mewnbynnu y lythren S sydd yn angen i fod yn fach lythren, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn y patrwm i chwilio amdano ef fel hyn, sef y cau tag ar gyfer yr llinell yn eich rhestr. Fel ydych chi'n gallu wedi ei sylwi, mae angen yr blaen slais yn y patrwm i fod yn ei dihangwyd, oherwydd rydyn yn defnyddio yr arwyddnod blaen slais ar gyfer yr nodiwr neu'r gwahanol ar gyfer yr cydrannau o'r gorchymyn ysodiad yma. Wedyn ar gyfer yr llinyn i ysodi y patrwm yma, rydyn yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel o slais, wedyn blaen slais, LE, wedyn cau ongl cronfach, ac wedyn yr arwyddnod ar gyfer y llinell newydd yn VI, sef mae angen i pwyso ac i gynnal i lawr y botwm rheoli, ac wedyn mae'n angen i pwyso i lawr y lythren V ac wedyn y lythren M fel hyn, ac wedyn y blaen slais unwaith eto, ac wedyn y bach lythren egg, ac wedyn y botwm dodiad. A dyna ni, mae'r arwyddnod llinell newydd wedi ei ysodwyd i mewn ar gyfer pob un cau tag ar gyfer y llinell yn y rhestr. Nawr, mae angen i mi i awbrawfio o gwmpas gyda'r tagau ac hefyd yr gosfrichu ac hefyd y prodoleddau yn yr HTML ac hefyd yr CSS i creu yr ffurfiadaeth neu'r cynllun sydd dwi'n yn bodloni gyda fe, ac wedyn i trawsglwyddo y cod hynny i mewn i'r ffel PHP. A dyma'r ffurfiadaeth sydd dwi'n yn bodlon arno fe. Enghraifft, os dwi'n yn alfeintioli y meintiolaeth o'r tudalen, mae'r pob un blwch neu cell ar gyfer yr llun yn hunan gweithredol alffurfiadu. Enghraifft, os ydy'r tudalen yn mynd yn gul, mae'r blychau neu celloedd yn ffurfiadu y colofyn, ond os dwi'n yn ehangu y tudalen, maen nhw'n hefyd yn hunanweithredol yn gwastatlenio gyda'i gilydd i ffurfio y chrysau yn yr ffurfiadaeth o'r tabl fel hyn. Ac wedyn os dwi'n yn de-clicio ar un o'r blychau neu celloedd ac wedyn i dewis yr archwiliad, mae'r hunanweithredolwydd hyn yn alladwy oherwydd yn yr gwrthrych rhaniad ar gyfer yr blwch neu cell yn y dull dwi'n yn defnyddio y penodiad mewn lein ar gyfer y priodoledd o'r arddangos, ac wedyn yn pob un blwch neu cell dwi'n yn defnyddio y tag o'r tabl i cadw y dangosiad i mewn yn pob un blwch neu cell yn rheolaidd. Felly, os rydyn nawr yn cymharu yr ffurfiadaeth yn yr ffeil HTML annibynnol gyda'r dangosiad presennol o'r tudalen cyfartaliedig yn y gwefan app,
Felly os rydyn ni'n eisiau I drawsffurfio yr ffurfiadaeth o'r tudalen yn y gwefan app ar y ochr dde i'r ffurfiadaeth o'r tudalen annibynnol ar y ochr chwith, mae'r hyn ddim yn beth syml o defnyddio yr un cod neu yr un gwrthrychau a'r ffurfioldaliadau yn y doleniad lle mae'r pob un llun yn cael ei allbynwyd gyda'r y cod PHP. A dyma'r cod tarddiad presennol yn yr ffeil PHP sydd ar y llinell 45 dim ond yn edleisio ar y tudalen y gwrthrych ddelw I mewn yn yr gwrthrych ar gyfer y llinell cynrychiolyd gyda'r y tag LE. Felly os rydyn ni'n edrych ar yr cod tarddiad ar y ochr chwith oddi wrth y llinell 30 I 36, mae'r hyn y rhaniad sydd yn cynrychioli y blwch neu cell ar gyfer pob un llun gyda'r y tabl yno fe I arddangos y destunau ac hefyd y llun yn rheolaidd, sef yn trefnus gyda'r uchder ac hefyd yr eangder o'r celloedd yn y tabl ar y un gwastad llun. Felly y cam nesaf yw I trosglwyddo y tagiau oddi wrth yr ochr chwith i'r ochr dde yn y doleniad ac I alysod y gwerthau ar gyfer y gosodiadau ac hefyd ar gyfer y data perthnasol I bob un llun gyda'r y data sydd yn cyfredol ar gyfer bob un llun, fel hyn. A dyna fe, yn gyntaf roedd angen I mi I sylwebu mas y llinell oddi wrth yr cod hen ac wedyn I creu yr ail adleisiad yn dano fe, ac wedyn I alysgrifio oddi wrth yr ffail annibynnol HTML ar y ochr chwith I mewn i'r ffail ar gyfer y PHP, ac wedyn I gynnwys y darn o'r cod yma I mewn yn y single dyfynod ar gyfer yr adleisiad, ac wedyn I alysod y llwybr ar gyfer y llun gyda'r amniwolyn ar gyfer y llwybr yn y doleniad, sef $L-entry, yn ytrach na defnyddio yr llunen llythrennol oddi wrth yr cod hen, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr enw y delw I defnyddio y ffwythiant enw sel I alltynnu yr enw o llun oddi wrth yr llwybr, ac wedyn I ollwng y derfyniad pwynt PNG yn ytrach na defnyddio yr enw llythrennol. A dyna fe, mae'r y gwahaniaeth yn amlwg yn uniongyrchol. Ond, dwi'n sylwi, mae angen I ni I osod y tag ar gyfer yr llunesdoriad ar ôl y gyntaf gysylltiad ar gyfer y hyfan I wneud y gyntaf llinell neu res yn y tabl yn rheolaidd gyda'r cresau eraill, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn enghraifft trwy'r mewn ysodi y tag ar gyfer yr llunesdoriad cyn y dechreuad o'r dyluniad fel hyn, ac wedyn os rydyn nawr yn debrio tudalen fel hyn, a dyna ni mae'r tudalen yn edrych yn llawer well. Ac wedyn os rydyn yn newid y mantiolaethau o'r tudalen, mae'r lluniau yn ail-leoli yn hunan symudol hefyd I gadw yr holl arddangosiad yn drefnus ac yn rheolaidd. Nawr, y peth nesaf I wneud yw I alltynnu yr hanfodranc cyfredol ac hefyd y hanfodranc rheantol oddi wrth yr llwybr I arddangos nhw uwchben pob un llun, achos ar y foment mae'r geriau adar cligiaid yn fewnbenwyd yn llythrennol. Felly ar gyfer hyn, mae angen I mynd yn ôl yn y cod uwchben y doleniad i'r pwynt lle mae'r ffwythiant yn cyrchu y llwybr oddi wrth y parametr yn y cyfeiriad y tudalen, ac wedyn I hollti pob un cydran, sef pob un gwastad llun o pregell neu cyfeiriadur, ac wedyn
i achtynnu y pregell cyfredol arnach sydd yn rhientol ar gyfer hyn. Ar y llinell 27, dwi'n yn creu yr anniwolion dulliad $ATMP1A ac yno fe dwi'n yn allbynnu yr allbyniad o'r ffwythiant ffrydriad sydd yn hollti y llwybr i mewn i'r darnau o bregellau, ond fan yma mae'r llwybr yn cael ei adroed neu wrthreiglwyd neu wrthdrowyd oherwydd nid ydym ni'n gwybod y nifer o'r gwastadlunau yn y llwybr yr pregell. Felly mae'n angen i ni yn unig i gerchu yr olaf ac wedyn y nall yn uniongyrchol cyn yr olaf, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r adroi neu gwrthreglio neu gwrthdroi y llwybr ac wedyn i gerchu y gyntaf ac wedyn yr ail, fel hyn. Nawr, dwi'n wedi creu y ddau anniwolyn i gynnwys y gyntaf cydran ac hefyd yr ail, ond mae angen i ni i atgoffa i defnyddio y ffwythiant unwaith eto i adroi neu gwrthreglio neu gwrthdroi y llinyn yn ôl i'r trefn cyffredinol. Ac wedyn, yn ôl i mewn yn y doleniad, rydyn ni gallu alusod y llinyn llythrennol creigiaid gyda'r amrywolyn hanfod rhenc 1, fel hyn, ac hefyd ar llinell 55 rydyn ni gallu alusod y llinyn llythrennol adar gyda'r amrywolyn $L hanfod rhenc dyddym fel hyn. Felly, os rydyn nawr yn datblygu y dudalen beth sy'n digwydd, a dyma'r neges gwach. Felly, yn ôl i'r datganiad o'r ddau amrywolyn, hanfod rhenc dyddym ac 1, mae angen i cywiro y sillafiad i'r hanfod rhenc yn ytrach na hanfon rhenc fel hyn. Ac wedyn i datblygu fel hyn. Nawr, mae'n dim ond peth syml o gyfnewid y rhifau dyddym ac 1 ar y dyfyniad o'r enw'r yr amrywolyn yn olediedig neu yn cyfeiriadedig i 1 ac i dyddym fel hyn. Ac wedyn i acib y ffel, ac wedyn i datblygu fel hyn. A dyna ni. Felly, os rydyn mynd yn ôl i'r dudalen hafan, ac wedyn i clicio ar yr cysylltiad arall fel hyn, ac mae'r unwedd swyddogaeth yn dal yn gweithio ar gyfer yr hanfod rhenc yn hollol yn gwahanol. Felly, yn ôl at yr chwethro o beth i'w wneud ar gyfer yr aildodiad ar y llinell 5, sef prifadu lluniau gyda'r enwau a'r enwau hanfod rhenc cyfredol a rhiantol yn cellau neu patrialau rheolaidd yn tabl, dwi'n meddwl mae'r hyn wedi ei gwblhawyd hefyd, felly rydyn ni'n gallu yn troi yr arwythnod staunch neu hunch i dyddiad fel hyn, ac wedyn i symud y ddau dodiad ar y llinellau 4 a 5 i'r adran gwblhawyd fel hyn, ac ynglyn at yr traedigaeth cyfredol, rydyn ni'n gallu gosod y peniad traedigaeth 1.10.a fel hyn. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, ond fel arfer, mae'n bwysig i gefnu i fyny neu arbed ar gefn. A dyma'r pregell neu cyfeiriadur cyfredol ar gyfer yr eddyl neu tablin yma. Felly dwi'n mynd yn gyntaf i odynnu neu dileu y ffeiliau gyfamserol fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i ddewis y ffeiliau angenrheidiol fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i bwysio lawr y botwm rheoli gyda'r botwm ec i alsgrifio. Ac wedyn, dwi'n mynd i bwysio lawr y botwm angen gyda'r botwm D i forchilio i'r ffon cof allanol ar y gyrrwr D fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i bwysio lawr y botwm rheoli gyda'r lythren V i pastio mewn fel hyn. A dyna ni.
Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei darlunglod yn defnyddiol ac yn ei mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.